Hi, Daddy ulit. Hello. Daddy. I love you, Daddy. Uy. Hi, nagpapaburot ng laway. Nagpapaburot na naman ng laway si Fonzie. Idik-idik, iidik-idik, iidik-idik. Idik-idik, iidik-idik. Idik-idik, sinong idik? Sinong idik? Ay, sinong idik? Idik-idik, iidik-idik. Ay, hindi ka pala idik. O, sige na, hindi na idik. Oo, bad si Mami. Hindi naman idik si Fonzie eh. Uy! Love ko yan eh. Bunsoy ko yan eh. Oh, sumbong kay Daddy, dali. Oh, sumbong kay Daddy. Dali. Nanggigigil ako, kinukurot ko. Oh, sorry. Kasi ang cute-cute mo, anak. Nanggigigil ako sa'yo. Sige na. Bye-bye. Nyak. Smile muna. Oh, hindi na.